Horas ma dihita, say Tuhani mangalehod damena dihita sa luhut. Tuhani madongani hamu, nang hamu pe didongani Tuhani. Barita nauli ni Jesus Kristus mangihuton na badia Lukas. Hamulia madiho ali Tuhan. Salpo 6 bulan disuruh debatama par disurgo Gabriel tu Nazaret. Ima sada huta di luat Galilea. Manopot sada anak buru orowan ni sada bawa na marguar Joseph nasian poparan ni si Daud si Maria dogo arna. Lawa mamasuhi jabunai nin nama tabi diho na niasian didongani Tuhan imaho. Ada tarsonggot do nasida ubigi hatai nin narohana do parsat tabiat dia do ulaning. Jalai do suru-suruan ima tu nasida unak kumabiar ale Maria. Ada potan asini roa doho di debata. Gabi-gabi yang maho tubuan anak maho Yesus mabaynom mo guarna. Balga may ibana muse guaro do ibana anak na tumimbuli. Lehonon ni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanay. Rajaan na do poparan ni si Jacob sa liling-liling na. Jaladang marhaujungan harajaon nay. Tido si Maria mamandok suru-suruan ni. Songod dia mapangalaho ni ay suado kutad da bawa. Jadi dia lusi suru-suruan ni manasida. Songgopan nito di purbadia maho jala linggoman ni hagogo ni natumimbudi doho. Ala ni nabadia do dohonon natubui anak ni dibata. Ia si Elizabeth si solhok mi nasa itu ay naung digowar nahol marhanguluan anak do pauno bulat tom manuain. Aida ngadong nasutar patu pa debata. Gabi do si Maria ma naposo ni Tuhani doaw sesaut matuaw songon nalilok mi. Dungi ditadik ko suru-suruan ni manasida. Songon ni mga barita na huli ni Tuhan. Puji-puji ang madiho ali Kristus. Naposo ni Tuhani doaw sesaut madiaw songon nalilok mi. Adong lo po dari halak Batak nang jujut tatangihon jala jujut diedehon. Molo sinuan hasang duna tubu. Molo sinuan gadong duna tubu. Dang mukid disuat jagung gabi eme tubu manang disuat tarutung gabi pinasa na tubu. Marhite po daw takas di po dahon molo di parnguluanon buy talapati arti ni po daw. Ima molo sinuat duna ringgan pasti nadinggad do naro. Alay mo sinuan naroa, say naroa do naro. Jadi molo naing nadinggat tajalo di bagasan ngulutta. Naing mataulahon nadinggan. Jala tuak kapartani pe, molo dinggad do tano, nalaho inganan ni suasuanan, pasti ma dinggan parbue ni boni na naing disuad disi. Alani tutu ikop porluta parrohaon, buhado tano inganan ni buni asabui mangulu jalamar parbue ahana naing tasuan di tanoi. Damang dainang dongan sa porsyaon na hinaulungan. Di Gereja Katolik, Paroki Santo Johannes Pembaptis Pakat, adong dosada tulisan di atas ni silang nabadia, persis di bagian panti imam, na margorga tulisan Batak Tuba, na mandok di bagasan aksarai, marhite-hite Kristus hita saat tuamay. Tulisanon, say paingot to kita asa totong marningot mulu Jesus si gabedalan hasitongan do tanguluad di hita. Alan itu tu si tutu na ikot taingot mulu marhite Jesus ima Kristus hita bui sahat tu amat na di surgo. Jala marhite ibana do hita bui bongot tu hasonangan na manotongi. Damang dainang doan sa porsyaon na hinaulungan ni Tuhan. Sa daryon masuk mahita tu minggu aten na paupaton. Artina daksa dia liling naibong na mahita tu ari ria Natal, ari hatutubo ni Tuhata Jesus Kristus si Palua. Alani adorang sosaat tita tu ari hatutubo si Paluay. Di pasa matuhita sa halak tiladan, manang nagabi sormid dihita na lao para dehon, hararo ni Tuhata. Ise may ima inakta Maria. Ise do si Maria on. Buasa may ko di pasahat baritalas ni Roha tu ibana, marhite-hite suru-suruan Gabriel.
Damang dainang molo di gorga tu di sabata naking di patol has tu hita. Molo marhite hite Kristus hita sahat tu amai. Molo saunari taingok ma molo marhite hite si Maria tatadda masih palua. Alana inakta Maria do dipilih de bata nagabi ina ni si palua jala si tubus hita jolma. Marhite na mamili si Maria de bata diri mamili inganan natama di ibana. Marhite haradion ni si Maria si palua rotu portibion laho mangguhi pada ni debata bain haduao ni saduhut jolma. Alani inata Maria gabe dalat tuhita asamat pakirimon jala marha porseaon songon ibana na porsea jala makirim tu debata. Damang dainang dang tarpasuada songon dia si Maria tarsonggot majalu barita las miroha sia suru-suruani. Alana takasta boto si Maria dang marhamudia dope. Alani tung maseborak do pakilalani si Maria mamikiri namasai. Alayom managabi tiruad dihita. Songon dia si Maria marpos ni roha tu debata. Songon alusna tu debata. Naposoni Tuhani duau. Sesaut madiau songon nanidokmi. Haporsiaon ni si Maria om managabi tiruad dihita namar haporsiaon. Alana takasta boto. Molo di pardalanan ni ngurutta, jojo dudang taatu si ana masa di kita. Apalagi ma di masa ni panahit sonarion ima coronavirus. Nungatakas songo dia pakorkon ni coronavirus on di tonga-tongata. Alay songo si Maria nagabi ina ni debata pasahat ton luhut na pojok di rohana songo ni do nakita na marhapor siyaw tu debata. Asahita pe maniru teladan nong binain ni si Maria totong iba na pasahat to dirina tu debata. Naposo ni Tuhani duaw sesaut madiaw songon nanidokmi. Damang dahinang Maria para dihud dirina gabi inganan ni debata. Ala ni haudukon na tu debata jara na para dihud dirina. Kita pe sude dijauh debata lau parsidohot songo si Maria lau patol hason padan haduaw ni. Sayang giat malam tababagas unuk ni pajawota lau manghut debata mangulahon haluauni so nang binayan ni inata Maria na totong mangaleho dirina tutuhani. Molo inata Maria nung gabi-gabian jalan naing manubuho si palua di tonga-tongata hita pe nian naing manyan manipanak kanauli nadenggan asabuhi hita manubuhon akkanauli nadenggan di tonga-tonga ni ruas ni Tuhani. Alani damang dainang naing manyan hita totong buhi gabi si buat dalan tuak kadongan asa dapotan akka hatuaw di bagasan nguluna songon inata Maria. Horas jala Tuhan mamasu-masu hita sa duhutna.